Otuli poshitunda nohedhi, oshilongo nonkalo gwasho. Tuli tatu nongonona oonkuluhedhi. Onda hala tu kiilongeni kombinga yomuti ngono hagu ithanwa omboo nenge yamwe taya ti omukanka, ngono gwa dhana onkandangala onene maAfrika oshowo unene momuhoko gwetu gwAawambo sho gwa kala hagu longithwa mokuninga omulilo. Ya, monale moohedhi dhetu dhAawambo tse otwa kala hatu longitha oshimeno shino shomboo hatu kutha ko iikuni e tayi kukuta, oyo nee hatu dhigi noonyala dhetu tse yene tu ninge omulilo. Otu li poshitunda nohedhi, oshilongo nomukalo gwasho, tandi mu etele uuyelele mwa pumbwa oku wu tseya, opo wu tseye onziililo naanawa kutya ngoye mwene naanawa sho wu li Omuwambo, owu li Omuwambo oonyokokulu noonyokokulululwa ya li haya longo ngiini ano. Monale, omulumentu shi to ka tunga egumbo lyoye, to longitha oshikuni shomboo, yamwe ohaya ti omukanka. E to dhigi sigo omulilo tagu ya, e tagu tulwa pepumba lyongombe, e to tema omulilo goye, aanegumbo ya lye. Sho nee ndi li pomboo mboka nenge pomboo tayi kuthwa omulilo aantu gu temwe, onda hala wo natango okupopya moohedhi dhetu dhAawambo kutya pethimbo nee lyetu ndino, ndi tu lyeni ndi. Monale omalupale shampa ga si, aamati yaagundjuka oyali hayi ipyakidhile nokuya koshimuni ya konge omweelelo aanegumbo ya vule kulya. Ya koshimuni okwali nee haku yi uunona waamati tawu iyunganeke ndele ihaya yala oonyala dhowala, omulumentu ondhimbo, omulumentu oshitago, omulumentu uutati wanangongo wuna ondayi yimwe hayi ithanwa taku tiwa onkwinini. Shaa ye ku dhenge mpoka ombole nangoye mwene owuna ku uva ko kutya owa yahwa komatya lyoshipe. Tatu popi esimano lyomuti gwomukanka gomboo. Osho wo esimano lyaalumentu aamati aagundjuka yali haya yi koshimuni. Shoka hangaye kapyoko, ileni tu longathaneni kutya monale nee sho aantu yali haya yi koshimuni, oyali haya yi koshimuni ohaya dhimbulula nee ngiini kutya pomuti mpano opo tatu ka minikila. Nale nee shampa ala aantu taya yi koshimuni, uudhila ndishi paife aantu shi ya tula momapya nomalupale ga sa, uudhila otawu ya piipale tawu li iilya, Uudhila ohawu kala nee puupepi naampono pu na iikulya e tawu ningi nee ominduwa. Shaa wu li ominduwa ngeya ohawu kongo nee mehala lyontumba mono wu na okulala. Oho adha nee wu li nande openo lyontumba opo wu hole okulala. Aamati nomutenya sho taya ka kongolola iimuna ngeya ohaya mono nee kutya ohoo sho wa tala eno ndino lya kundukidhwa koonyata dhuudhila ngeyi osha hala kutya meno muno ohamu lala uudhila mu. Onkene Otatu yeni koshimuni tu ka dhengeni uudhila tse tu lyeni. Monale nomati sho hayi koshimuni, uudhila mbu ta, ta, ta zi nawo koshimuni, fala megumbo, aanegumbo ya lye. Ye ishewe ngono e na okanangula, oha gandja nee kokakadhona ke. Sho osho nee wu wete Aawambo nale taya ti otandi ku yahele okadhila. Ko kakadhona shaa ka pulwa nee kutya o, pulakeneni to ya megumbo wu na oshipandi shuudhila we shi pewa kulye ano? Ye pulakeneni ta yamukula nee, aa nde shi pewa kuTangeni. Shitunda nohedhi shilongo nomukalo gwasho. Ileni tu ilongeni, ila wu gwedhe po, tu longathaneni.